Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mükeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-e'immeti hulefâi Resûlillâhi alel-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittaqav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâh vel yevmil âhir ve ekâmes-salâh ve âtez-zekâh ve lem yahşâ illallâh feasâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı cami qurmaq haqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, ibadet etmek maqsadınen yer yüzünde mabet qurmaq insanlıq tarihı qadar eskidir. Onıñ içün insanoğlu tarihniñ iç bir devrinde mabetsiz olmağandır. Yüce Yaratıcınıñ adınıñ anılğan, özüne ibadet etilgen mekânlar er zaman olıp, devam etkendir. Özüne ibadet etilgen mekânlar er zaman olıp devam etkendir ve musulmanlarnıñ aynı işanç ve qanaatnen saf-saf turalar, Allahqa ibadet etkenleri, dinlerini ögrendikleri, duyğularını paylaşqanları şu muqaddes mekânlar camilerdir. Cami bu, toplağan, bir arağa ketirgen, buluştırıp birleştirgen manalarına kelir. Camiler birlik ve beraberlikniñ temsilidir. Zenginni fuqarenen, gençni qartnen kibi cemiyetniñ farqlı tabaqalarında yer alğan bütün insanlıqlarnı aynı safta omuz-omuzğa cem etebilgen, daa dünyada eken Allahqa musafir ola bilmek içün yegâne mekânlardır. Yüce Rabbimiz şu meselenen alâqalı Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle buyura, Mescitler şübesiz Allahnıñdır. O alda Allahnen birlikte başqa kimsege yalvarmañız, başqa iç bir kimsege qulluq etmeñiz. Muhterem musulmanlar, ihlâs ve samimiyetnen qurulğan camiler, yer yüzüniñ eñ hayırlı ve Allahqa eñ sevimli mekânlardır. Bu sebepten sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâlâhu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allahnıñ eñ çoq sevgeni ve hoşlanğanı mekânlar mescitlerdir, dep buyurğan. Allahnıñ adı añılğan mabetlerniñ yapılmasını teşviq etken bir ayet-i kerimede ise Allahu Teala şöyle buyura, Allahnıñ mescitlerini ancaq Allahqa ve ahiret kününe iman etken, namazını dos-doğru qılğan, zekâtnı bergen ve Allahtan başqasından qorqmağan kimseler amanlaştırır. İşte, doğru yolğa irişkenlerden oluvlarına ümüt etkenler bunlardır. Er taraftan bizler içün eñ güzel örnek olğan sevgili Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Mekkeden Medinege hicret etkende, daa Medinege barmadan ilk oğrağan yeri olğan Kubadaki bir mescit qurğandır. Medineni şereflendirgende de ilk iş olaraq Mescit-i Nebeviniñ qurulışına başlamaqtır. Özü de bu qurulışta çalışqandır. Muhterem musulmanlar, inanğanlar Hazreti Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellemden alğan bu ilham ve örnek ile bulunğan er yerde Allahnıñ adı añılğan. bir arağa kelip ibadet etmege fursat bergen, kelecek nesillerine dinlerini ögretmege imkân bergen mescitler ve camiler qurmanı bir vazife olaraq qabul etkenlerdir. Eskiden bizim ecdatlarımız da imkânlarını ve fedakârlıqlarını zorlayalap bu güzel Vatanımızda pek çoq camiler qurğandır. Olardan, olardan evelki olğanlardan, Peyğamber Efendimizden örnek alaraq, biz de öz yaşayışımızı cami etrafında qurıp, Vatanımıznı gül qoqulı ve er kes içün mabetli bir topraq alına ketirmemiz kerektir. Rabbim bütün hayırlarımıznı qabul eylesin, qazançlarımıznı bereketlendirsin. Hutbemizni de Hazreti Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellemniñ cami ve mescitlerniñ inşaası içün masraflanğan emek ve ğayretlerniñ qarşılıqsız qalmayacağını ifade etken şu sözlernen bitirmek isteyim. Bir kimse Yüce Allahnıñ rizasını köz eterek bir mescit qurar ise, Allah Teala da oña cennette bir yer azırlar. Alâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ.